Билигин дьиэҕэ-уокка туһалаах малларбыт, оҕону аралдьытар, сайыннарар оонньуурдарбыт барыта кэриэтэ батарейканан үлэлииллэр. Биирдиитигэр кырата иккилии-үстүү устуука наада. Онтон туттуллан бүттэҕинэ ханна гынабыт? Бу үөскээбит кыһалҕаны туоратар инниттэн быйылгыттан улуус киинигэр анал дьааһыктар баар буоллулар. Бастакы нүөмэрдээх оскуола, бастакы класс, А класс үөрэнээччилэрэ кэлэн 369 крышечка кэлэн уктулар. Бэйэлэрин ис санааларынан отон экология ыраас буоларыгар игин өйдөөн кэлэн уктахтара дибит да, онно инникитин даҕаны кэлэн маннык оскуола оҕолоро кэлэн биһиэхэ маннык угаллара буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ. Туттуллан бүппүт батарейка мээнэ быраҕылыннаҕына айылҕаҕа, киһиэхэ туох буортуну оҥороруй? Холобур, биир батарейка 400 литрэ ууну дьаат оҥоруоҕун сөп, 120 квадратнай метрэ сири киртитиэҕин сөп. Биир ежигы, икки кроту уонна тыһыынчаттан таха дождевой чиэрбэни өлөрөр. Ытык Күөл бастакы оскуолатын бэһис кылааһын үөрэнээччилэрэ бу иннинэ аҕыйах уол буолан баҕа өттүнэн батарейка аҕалан турардаахтар. Онтон бүгүн бүтүн кылааһынан анаан-минээн бэлэмнэнэн кэлбиттэр. Быһа холоон түөрт аҥаар киилэ батарейканы сүүһүнэн ахсааннаах хаппаҕы хомуйбуттар. Бу урналар сыаллара-соруктара диэтэххэ бастатан туран айылҕаны харыстааһын буолар уонна благотворительность. Бу биһиги батарейкалар туоллахтарына партнердарбытын кытта Челябинскай куоракка утилизацияҕа ыытабыт. Туох баар транспортировкатын, сортировкатын, утилизациятын барытын бэйэбит төлүүбүт. Бу акция иһитин кыттарга ыҥырабыт. Айылҕаны харыстыахха! Вера Матвеева, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.